Pisalome ya 33. Sefela sa go opelela mong wa thata yotlhe. Bopelontle jwa Modimo le boitshwarelo jwa wona. Lona basiami, dudueletsang Morena. Sefela sa pako se tshwanetse batlhamaladi ba ka Morena ka kitara lo mo opelele ka harepa dithapo di 10. Mo opeleleng sefela se sešwa, letsang sentle ka tumo e kgolo, gonne lefoko la Morena ke nnete, le go dira gotlhe ga gagwe go a ikanyega. O rata tshiamo le molao, lefatshe lotlhe le tletse bopelotlhomogi jwa Morena. Magodimo a dirilwe ka lefoko la Morena, le lesomo lotlhe la ona ka mowa wa molomo wa gagwe. O kgobokanya metsi a lewatle e kete mo lekukeng. O tsenya merwalela mo difaleng. A lefatshe lotlhe le boife Morena. A botlhe ba ba agileng mo lefatsheng ba rorome fa pele ga gagwe. Gonne o buile mme ga direga. A laola ga ba ga nna teng. Morena o nyeleditse kgakololo ya ditšhaba. A senya maano a merafe. Kgakololo ya Morena e tlhomame ka bosakhutleng. Le maano a pelo ya gagwe go ya tshikatshikeng. Go sego morafe o Morena o leng Modimo wa ona, batho ba a ba itlhaoletseng go nna boswa jwa gagwe. Morena o leba a le mo legodimong, o bona bana ba batho botlhe, a le mo felong ga boago jwa gagwe. O lebile botlhe ba ba agileng mo lefatsheng, ena yo o bopileng dipelo tsa bona botlhe, yo o tlhokometseng ditiro tsotlhe tsa bona. Kgosi ga e fenye ka mophato mogolo. Mogale ga a pholosiwe ka thata e kgolo. Pitse ga e ikanyege go ka isa phenyong. Ga e kake ya pholosa ope ka thata e kgolo ya yona. Bona, leitlho la Morena le lebile bona ba ba mmoifang. Bona ba ba lebeletseng bopelontle jwa gagwe, gore a pholose maphelo a bone mo losong le go ba phidisa fa ba le mo tlaleng. Mewa ya rona e lebeletse Morena, ke ena thuso ya rona le thebe ya rona. Gonne dipelo tsa rona di itumela mo go ena, ka re ikanya leina le le boitshepo la gagwe. Morena, a bopelontle jwa gago bo nne mo go rona fela ka fa re go lebeletseng ka teng.